Peldroed neu rygbi, mae'r Cymry yn dwlu ar y ddau. Ond, pa un yw'r gêm genedlaethol? Wel, dwi'n bias, wrth gwrs. Ers dipyn nawr, mae mwy o bobl yng Nghymru yn chwarae pêl-droed. Ond ar y lefel rhyngwladol, ein rygbi ni sydd wedi tynnu'r sylw. Ond, ar un diwrnod arbennig yn Ffrainc, wnaeth hynny newid am byth. Richard Parks ydw i. Nes i chwarae rygbi dros Gymru. Ond un diwrnod, newidiodd bopeth. Ges i anaf difrifol a gorfod stopio chwarae. Mae popeth amdano fi, pob copa dwi wedi dringo, mae popeth yn deillio o'r diwrnod hwnnw. Ydy'r un peth yn wir am hanes ein cenedl ni? Oes eiliadau allweddol wnaeth ffurfio ein Cymru ni? Dwi'n dysgu i siarad Cymraeg. Braint ac antur mwyaf fy mywyd ydy ecsblorio ein hanes ni, yn ein hen iaith ni. Dyma 24 awr newidiodd Gymru. I fod yn deg, mae hyn yn hen newyddion i'r Wal Goch. Er bod tîm rygbi Llanelli wedi canu yma o hyd ers blynyddoedd, ein cefnogwyr pêl-droed sydd wedi rhoi bywyd newydd i'r anthem. Ac ar ôl hanner canrif o siom, mae Cymru yn cyrraedd finals tournament mawr, Euros 2016. Wnaeth Cymru ddechrau yn dda, ennill y grŵp a mynd ymlaen i'r chwarteri. Ond nawr, maen nhw'n wynebu un o dimau mawr y cyfandir. Gwlad Belg, hot favourites. Dim surprise, mae Gwlad Belg yn mynd ar y blaen, 1-0. Ond wedyn, mae capten Cymru yn sgorio! Williams! Williams! Gwlad Belg 1, Cymru 1. Yr ail hanner. Mae rhywbeth anghygoel yn digwydd. Rhywbeth i gofio am byth. Hal Robson-Kanu yn troi fel Johan Cruyff. Mae Hal Robson-Kanu 'di sgorio eto dros Gymru a mae honno yn goron ar un o symudiadau gore y pencampwriaeth. Gwlad Belg 1, Cymru 2. Ac i gau pen y mwdwl, mae Sam Vokes yn sgorio hefyd. Gwlad Belg 1, Cymru 3. Ond ar ôl y noson honno yn y Euros, ry'n ni'n gweld ein hunain yn wahanol. Dros y haf hwnnw, fe wnes i syrthio mewn cariad â phêl-droed. Ac mae'r byd i gyd yn ein gweld ni'n wahanol hefyd, yn gallu gweld bod pêl-droed yn gêm i Gymru. Pêl-droed neu rygbi? Mae Cymru yn dwlu ar y ddau. Ond does dim rhaid dewis, 'da ni'n gryfach gyda'n gilydd. Ac mae'r awr fawr yn Ffrainc wedi dangos i'r byd bod mwy i Gymru na rygbi.